Hello guys, lamsogo norok jotono ani kwtal video o. Tini hingka khe naidi ama tei jethi dara khlaiwi ayang o chini girjani kaisa rubber bagan tongo, hingkhe ayang bolong tongmwla kaisa aro wa bwlwng tongo ta, hingkhe a wa bwlwngo no thangwi eko ama song muya phaitwi phaikha kwbangma khe, hingkhe muya bo aswk no bangkha, aswk no bangkha. Norok video no paiya sak jora tei nai tongdi, tabuk borok omo bosta ni tei bag ni oro ha o lukhlai bai tongo ta, hingkhe norok no phunukgano. Video no paiya sak jora tei nai tongbaidi, sabo sabo muya thokjak comment khaidi. Muya to thokjakya bahai borok kwswk kwrwi haya diba. Taisi tabuk painani season wngwi tongkha, muya bisikma se manthokliya, dam bo wngwi tongkha tabuk. Hwnkha hwnkhe chwng uaisano chwng ya mane ama song ta borok thangwi phaikha ta kwbangma khe bwsa bwsa muya bo kotor hwnkha ang thokjakya, bwswk chikon chikon thokjago hwnkhe ta borok khuklainai kwbangma bwla belai hwnkhe aswk to kwbangma chabai glak haya diba. Hwnkhe baksa phalnai hinwi borok eko khukna nai tonglaikha ta, obo khe oro nini o jethi nijak bai hwnkhe bo tabuk khugwi tongo, ang hwnkha hwnkhe kongrai wngwi tongo, mom tong hinwi khukliya ta, tongna rok nangnai tabuk sari aboni bagwi khukliya, bongno sudu video simi chagwi tongkha ta, borok bo video khaidi khaidi hinwi aswk kheno aram nangjakha bo, borok tini muya phaiya ekdom muya kwbangma phunukhe ba muya mano tongthokjago mano tongthokjago tei hemang se tonglai sio. Eko nahari bongni muya rok bwswk bangkha. O ma phehel baikha. O soi soi bangsuk abla tor photo bugana. Oi status rwgana photo bui. Ba bangsuka. Chini girjani bagano borok muya phailaiba po bo kwbangma nahari. Ate sapurla simo talang de, simo phainani do. Ego jethi aba dara khai thalaio scooty bai. Kwbangma bo ta phalanya phobo khugana sing tabuk. Hai, bo tei khe muya ase ma kwlai kha bo wa kwngma de. O mayo. O ko mane o khamsiro wa ase khena ta. Kwbangma. Aw na, aram no saka. Je thila aro muya mantu to nyo, ani tokna he da. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive, like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and Khe sui ako khe phalwi risinai ta. Hwnkhe ang tabuk dai risinai, bo hwnkhe aigo khugwi tongsito. Khe ang bo dai tongkha hwnkhe time loss wngwi thango, muya to kwbangma buphuru khukmani hai ba aboni bagwi ang bono sai tongkha, aigo nwng khukdi jethi ang tabuk dai risuano hinwi. Ang khe danai paper o yang dara hwnkhe pali bai sunai, dara khe pali nahana thangwi eko phaikha bo khe. Yang ama bo khugwi tongo, aswk borok tini pura aswk khe aram nangjakha muya, obo hai khe muya ma phaiya kuphur borok. Agi phaikha do hai phano tini rikha aswk kheno aram nangkha ta kwbangma tak to muya painani season ni bagwi muya khe borok kwbangma manjakha ta bong jora twi hwnkhe aram nangjakha ta borok kwnwi phaio dara hwnkhe muya rwkha pho hwnkhe ba aswk khe to thaya bolongo hwnkhe borok muya phai haya kubui naisik tonglaikha ta bongno, bongno muya rok kisa khugwi rwano. Tamo bwtwi hinwi naisingwi tonglai eko tabuk borok phaikha hwnkhe ba abo hai khe muya rok khuklaiwi phalwi tonglaikha ta chwng dogan ni mankha hai se nahadi. Pura sarik sanja wngwi thangkha hwnkhe chwng thaichungo muya palio sumani, soi buchu hai suka do, mane soita paper suka ta hwnkhe tai onek phalwi rikha tei onek tongkho oro tei borok rok ma phainai aboni bagwi oro narwgwi tonwi rikha ta. Hwnkhe eko naidi muyani slai bukur se bisi bangwi tongsio. Hinkhe haiphano tabukni jorani muya hinkhe muya bahan mano se, bahan kisa kwbang kwbang mano ta. Hinkhe eko ta khe hor wngkha tei kisa cha hinkhe tei hor wngsinai. Hinkhe kisa kisa sal paitong ta. Hinkhe ang flashlight rwna kha ta video kaham wngya hinwi flashlight rwi se video tei khe chagwi ma tongsio. Hinkhe eko khut khukbaikha tei kisa tongsio hinkhe ba tabuk khe jar jar tin poribar tongo. Tinta family hinkhe omo tabuk baglai sinai ta. Chwng jethi song hinkhe dara borok. Hinkhe bagwi tinta family ni bagwi jono onek onek khe muya tabuk bagwi yakwi nogo twlang thangsinai ta. 6.5 kg phal, agoi, sorry, eko ta hubo. 3.5 kg, 3.5 kg phaljak ta bo muya. Tin jona thangkha khe kg o 80 taka khai 3.5 kg ni dam phaikha naidi. 310 ma ha, 310. 300, tadi. 280. Hwnkhe borok bwswk baglai se. One dal jono satta. Ni norok mo nara. One dal bo iko ba. Nor tara hai sita nor sakhi jana phungkha. Tungmaya bali, bali, bali pho. Talang di. Iko muya bahar bo bagdi. Paper kwchwk tubui bai khe ba. Abo ta. Paper pha dai sula di. Tinta khe sona to tinta khe. Tolani khe gora ma kha. Bahai khe suna hwnwi omo. Bagdi, bagdi. Sudi ta hwnkhe ba. Soman soman khe suna khe ba sudi, sudi. Aro masani danai mwkhang ni na. Omo soman na sanai ni. E paper dai sude, suna khe balting dadi. Suna khe ba sude, dono khe kaisa daka. Soman nang khanai ne. Ang abdurok saibiya. Ang nono video se sak tongo. Ang saliya pi. Ang thajik chakha, chara bo chukliya. O pungsak se, thajik chakha. Abo chai de bang dong, bosta da di, chama de. Bosta. Aro bag muya to. Abo bwtwi sala je jo pura ta thangno. Thapa o song thapa o. Gas o thogla. Thapa o thogo.